Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, apela ba joven sira atu hakribi violénsia, hodi promove pás no estabilidade iha rai-laran. Dom Virgílio hato'o lia hirak-ne'e ba jornalista sira iha salaun Universidade Katólika Timorense Balide, Dili, tersa-feira ne'e. Kardeál dahuluk ba Igreja Katólika Timor-Leste hato'o asuntu ne'e liga ho joven sira ne'ebé gosta kria konflitu iha rai-laran, inklui ba kazu na'ok sira iha Timor-Leste. Tuir Amu Kardeál, atu lori rai doben Timor-Leste ba futuru ne'ebé di'ak liu, ema hotu, liuliu joven sira presiza hakiak promove pás no estabilidade iha rai-laran, tanba lakleur tan Timor-Leste adere ona ba membru plenu ASEAN. Hanoin, tempu ida-ne'e nia laran ne'e, loos duni, ita hotu haree katak Timor ne'e agora ita preokupa saida, servisu, dezenvolvimentu, progresu ba ita-nia rain. Entaun, atu hakarak, ita hakarak lori ita-nia rain ba oin ne'e, tenke ser, presiza atu hakiak promove pás, dame, estabilidade ita-nia rai-laran. Entaun, ne'e hanoin joven nu'udar protagonista ba dezenvolvimentu, protagonista ba hotu ita-nia rain ne'e, ita hakarak atu husu nafatin ita-nia joven sira atu, iha tempu juventude ne'e aproveita atu halo buat ne'ebé folin ba sira-nia vida. Estudante sira haka'as an atu estuda, dedika kalan, pasa tempu atu estuda, lee, aprende. Tanba ita-nia tempu juventude buat ne'ebé aban-bainrua ne'e depende oinsá ita uza ita-nia tempu ohin loron. Entaun ne'e ne'ebé hakarak nafatin, agora ita foin, ita iha hela, ita-nia be oportunidade barak, konvida ita-nia joven sira atu hakribi buat ne'ebé ita bolu violénsia, hakribi buat sira-ne'e hotu, buka atu halo saida, buka atu hatene, promove pás no dame, atu nune'e ita bele fó biban. Agora daudaun ita hotu kontente, ASEAN hatama ita-nia rai-laran. Atu ema barak, ema tama mai ne'e tenke hakarak haree Timor ne'e hakmatek, Timor ne'e iha pás. Ema tama mai mak haree ita, ita kontinua iha tuda malu, taa malu, odi malu, oho malu. Entaun hirak-ne'e be sai ona ameasa ida ba ema atu, ema tama mai ema hanoin barbarak. Hanoin tenke ser ona, hakribi tiha ona, dehan ona lae ba buat sira-ne'e hotu. I ba ida-ne'e tenke hahú husi, hahú husi labarik, hahú husi joven sira, atu ida-ne'e tenke tau ita-nia fuan. Hanoin ida-ne'e hanoin buat ne'ebé importante. Dom Virgílio mós apela ba inan-aman no profesór sira atu servisu maka'as hodi gia, hodi fó hanoin ba oan no estudante sira, fó tempu eskola hodi aprende buat ne'ebé di'ak, tanba edukasaun mak dalan úniku prepara joven sai di'ak liután. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.